atatu sopano akwana masabata atatu sopano akwana masabata atatu sopano akwana dziko lino likukumanabe ndi vuto lakusowa kwa mafuta a galimoto. Ine langa dzina ndi Evans Matola, ndikulandireni ku gawo linanso la program imeneyi pano pa Kanema komanso wireless ya Nzati. Kumene mukutionako komanso kutimvera tili mu mzinda wa Blantyre makamaka pa Crestwick, pamene pali mzere ndithu wa galimoto komanso njinga za moto zimene zikudikirira kuti zithire mafuta amenewa, koma tikati tionesese uko mafuta ndithu palibe, koma magalimotowa adakali ndithu ochuluka. Ndiye tateni ticheze ndithu ndi anthu amenewa tiamve kuti kodi chifukwa chiyani akupezeka malo ano nanga futo limeneli lawakhudza motani. Tiyeni tiyendere limodzi pamene tikakumane nawo. Abwana muli bwanji? Ndili bwino, kaya inu bwana? Inenso ndili bwino. Zomwe kwambiri. Dzina takupezani kuno, dzina ndani? Ine ndi 8 families animation. Amalizani mashon. Yeah. Pa Crestwick mwabwera ndi chani pano? Tabwera ndi njinga moto imene mukuiona pa. Chabwino. Ilibe mafuta. Chabwino. Ndikufuna tigule mafuta. Chabwino. Ndipeze nawo. Tikudikirira kuti tili pa line. Okay. Line imene mukuionerayo. Okay. Mafuta asanabwere. Okay. Tili pa chiyembekezo kuoneza kuti ati mafuta abwera. Okay. Akuti limbisa mtima. Okay. Ndifa yake mwetiona tikudikirira pano. Chabwino. Ndithu.